Khrihfa nun piangthar nun hi ṭuan in ai thok rua tiah nan ruahmi hi nan palh taktak mi si. Piangthar pawl hi nan ṭuan tuk cah hna nan hnok tuk. Nubu pawl zong hi thlacam nan i pe tuk nan i zuam tuk i hna nan hnok tuk. Piangthar hi rianṭuan kan i pumpek tuknak hi Khrihfabu a buaitertu a si. Piangthar cu kan pianthar le cangka tein rian kan ṭuan ding si lo. Rianṭuan in kan bawa kan thok ding si lo. Zeidah kan bawa kan thok ding si? Zeidah zeidah na thok lai? Zeidah na thok lai na bawa hi? Dinh in Sabbath in na thok lai. Sabbath ti cu zeidah sullam si? I dinh bak si. A dinh bak bak khin i dinh ding si. Nan i dinh lo caah hna a hnawh tuknak a si. Khrihfabu ah hin buainak a chuak peng. Nan Khrihfabu buainak zong hi nan Khrihfabu kong ka hngalh lo zongah Lai lei i ummi kan Khrihfabu he khan ai khat ko lai. Ka ruahnak in ka chim le a hmaan dih le a hmaan dih te tikah maw biathli an ronh ka ti te lai ci. Biathli nan Khrihfabu ka hngalh khawhnak hnga ding ca biathli ronh ka hau ma? Hau ma? Hau lah keimah zong do pastor ka si cu. Kan Khrihfabu i kan tonmi leng khan zei ngaingai nan pet lai lo. Nan thawhlawm kha min ai dang la kan nih chiat kan hman in nan nih di nan va hman deuh sawsawh si. Kan nih nih khe nan nih nih zei di cu lawnglawng ai dang la. Cuti lo paohpaoh cu kan piahtana le nan piahtana hi a tam deuh cu ai khah lai caah Khrihfabu piahtana kong kan chim tikah hin aw zeiti maw nan ti ti kha ruah a hau lem lo nan lung rak thiang ko seh. Zeidah ka vun chim duhmi si tiah cun kan Khrihfabu chung i buainak hnahnawhnak a chuahmi hi na nun hi Sabbath in na thok lo caah si. Na nun Sabbath in na thok lo ti cu na nun hi dinh nun in na thok lo caah nai pumpe tuk, na ṭang tuk, na tisa in na cawl tuk caah a cawl tukmi hram um cu a buai tuk. Khrihfabu kan rak dir ka hin ai ti thlarau deuhmi cu an cawl tuk i an ṭang tuk i dinnak hi an rak ṭanh tuk i kei cu ka rak hngalh ziar i Pathian nih a bia na rak ka cawm ve caah ka rak hngalh i aw nihin i dinnak a ṭanh tukmi an kutdong han khiah cu mu meeting pasarih ah kan ngei. Pasarih a ra lomi pastor te hna deacon pawl an vun ti kha bantuk roro car car i ṭih ṭih ciah ciah tuk i a ummi pawl sikan ai ngeihter tukmi kha kum hnihnak ahcun zei kan ti hnga na thin hung hlah maw kan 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 pe piak rih ko nangmah lo cing kan si kho lo tiah va nawl haumi kha ho dah si ai felter tukmi a ṭih cia tukmi pawl kha nawl hau lengmang ah an i cang. Cuti ka ti tikah maw daithlannak lei ah kan kalpi tiah maw vun ti rih lai chih. Adam hi nunnak le thaw a ngeih le cangka tein a nunnak hi zei in dah thawk te cun Sabbath in a thawk i ai din colh. Adam din hi run ka philh piak hlah u law ti ka duh taktak. Run i din bak u. Adam hi run dinhter peng u. Adam a cawl paoh ahcun hna hi aa hnok kho taktak si. Run i din u. Ṭha tein fel tein run i din u ti hi biahleng zong si lo. Cun ka chim duhmi zong um hlei lo. Ka chim duhmi cu zei i din u ti kha si ko. Din hi Khrihfa nun i a hram thok bak a si ti hi nan sinah chim ka duh i hi Sabbath hi zei in dah ai thok ti cun Eden dum in ai thok i hi Eden dum i dinh ai thoknak a ruang cu Eden dum hi hmanthlak a rak ngeih caah a si. Eden dum i Adam i a nun a thok ning hi Sabbath in ai thok bantukin a nun hi Eden dum ah zei nun dah ngei deh cun Sabbath nun a ngei. Adam hi Eden dum a um chungah zei nun dah ngei deh cun zei nun dah ngei? Ka hnu nan vun ka zulh lai. Adam hi sual i a tluk hlan ah cun Eden dum ah Sabbath nun a ngei. Adam hi Eden dum i um chungah hin Sabbath nun a ngei ai din peng. Adam hi Eden dum chung rian a ṭuan lo. Ai din peng. Sabbath nun a ngei.